/candlelight kulindeleke ibe iyaqhuba namhlanje kuza ke emveni kwesiganeko sokutsha kubhubhe abemi bangaphandle kula dolophu yaseTsomo. Sijoyinwa ke ku-Mr. Qwele Simamkele suka phake kwitsomo Stakeholders Forum. Uza kusicacisela banzi ke ngeprogram yanamhlanje. Mr. Qwele tata masikubulise enkqubeni sikunike L2 uzibulisele komphulaphula weVuka FM ngalimina namhlanje. Enkosi kakhulu mamshisi mandiqala ndibuze ndiyavakala kodwa Vakala kakuhle Mr. Qwele. mandibulise kuwe mamshisi ngale nyanga yomama ndiyaba kuthethwa ngayo nami ke ndikhahlele ndibulise ke kubaphulaphuli beVuka FM ndibulise nakumphathi ke naye wonke umuntu oyivayo okanye olivayo ilizwi lam ngayo le ntsasa ndisithi molweni. Nkosi kakhulu Mr. Qwele sibulele tata ngokusijoyina ngolusuku lwanamhlanje. Sijonge ke kwi-memorial service kulindeleke into yokuba ibe iyaqhuba namhlanje emveni kwesiganeko esimasikizi nesibuhlungu esithe sabe ke siyehla kuloo dolophu yasecala yokutsha kubhubhe ke abemi bangaphandle. Izimvo zabantu Mr. Qwele ziyabethabethana malunga nale memorial service naxa nje ke uMzantsi Afrika uphantsi naphezulu usithi ke abemi bangaphandle mabaphume baphele eMzantsi Afrika abakhoyo apha ngokungekho semthethweni. Ungakusithatha usikrobisele banzi ngeprogram yanamhlanje mhlawumbi ke nokujonga nje ke ngokwezimvo because zijongile nee-comments ezikhoyo kumakhasi onxibelelwano ever since ithe yabe ke yaphuma iposter malunga nalo mcimbi. No, enkosi kakhulu mamshezi mhlawumbi masiqale sithi it's not a memorial service, it's a memorial prayer. I think ngokwenkolo yethu ke yalapha kwantu okanye thina ke bantu balapha eTsomo in particular ikhona into ekuthiwa yi-memorial service where you invite the family, their obituaries, there is everything. Uyayibona mos la context idla ngoyiqhuba ngayo thina. But this one is different to what we know as a memorial service. That's why we have called it a memorial prayer. Ngumthandazo ke one nomthandazo usingisele kuba apha eTsomo iyaqala ukwenzeka into yokubana kubekho ingozi because thina ingozi lenzeke phayana because kusweleke abantu phana irregardless who are they from. To us as abantu baseTsomo sithi kusweleke abantu basemzini okanye kusweleke abantu that we believe besisebenzisana nabo ingakumbi thina apha eTsomo. So we cannot keep quiet, and also the infrastructure yalapha eTsomo le yonzakeleyo phana which is the building now esingayaziyo ubana imeko yayo ithini. So we have said ke ngoku as abantu balapha eTsomo, no, let us just pray ukugxotha ingozi kubantu so that ingaphinde yenzeke into, because bakhona abantu that we know are owning buildings apha eTsomo ezikwasetyenziswa ngabo. So uba kungatsha yona, so that will mean ukubana asizokwenzela bona abantu balapha okanye sithi senza kuba sisenzela abathile. Thina we have said ngabahlali balapha eTsomo, we just want to say sigxotha ingozi while ke siyazi into yokubana sikhona isampo esikhoyo apha esithethekayo ngokubana abantu engengobalapha bahambe. Nathi we are saying as abantu baseTsomo, if ulapha ngokho semthethweni hamba, kodwa ayondima yethu. There are institutions in government that are at play that are supposed to take care of such. There is immigration and home affairs ebakwazi ungena eshop bathi wena unampepha hamba wena uthini, not us as abantu baseTsomo. And lastly mamshisi, those bodies who are sick, who died is there, we know them. To us they were brothers. We've been working close with them in many functions. By the way, even some people abakhomentayo, some of them about this program ngabantu abancedwayo bebengcwatyelwa some family members zabo ngaba bantu. So there's a lot that we can say. So thina as apha eTsomo we're saying we just want to send condolences to families zaba bantu, also naba bantu baswelekileyo ukuthi hanga bangaphumla ngoxolo.
Ndiyavuya ke Mr Qwele uthe wabeke uyayicacisa, ndiqonda ke noko ke nomphulaphula uthe wabeke uyacacelwa phaa ke ekhaya into yokubana i-memorial prayer lena iza emveni like iinjongo zayo in fact zithini na. Because ndithe nokujonga nakumakhasi onxibelelwano ndaqonda uba ingathi abayigeyithi kakuhle uba isuka phi yonke le nto, ngethemba lokuba noko umphulaphuli uvakalelwe namhlanje. Ngokokujonga ke iprogram yanamhlanje kwi-memorial prayer lena, mhlawumbi singalindela ubani Mr Qwele? No, expected abantu to speak on the memorial prayer. We firstly ekuseni kuzawuba nomthandazo wesifundisi that will be kulaa ndawo yesehlo strictly for abafundisi bodwa. Bacele i-hour ke bazawuqala from 9 to 10. Istrato ke sizawuphazamiseka because sizawuvalwa by the traffic and police. Then kumuve ke from 10 to 12 eholweni apho kuzawubakho khona ke izithethe. Nalapho izithethe they are just few sisithethe esisuka kumasipala just to give an outline as to uba kudala kusitsha umzekelo apha eCofimvaba kutshile, eTsomo kutshile, zininzi imizi etshileyo apha. So akukho nto ibonakalisayo ingathi umasipala uyancedisa because itsha ziphela ii-buildings. Also want to hear from them what is their position. Also abantu baseTsomo they're interested to the cause of kwenzeke ntoni, ithini i-report ye-forensic from the side of police, because remember there are issues of march and march. Also there's issue that it might happen umlilo ungaphakathi okanye the internal fights within them as business individuals. So we want to hear from police. So police will be there to speak. Also community from Upper eTsomo will speak just to give an outline about the feeling and also to touch base. We issue a march and march. I think I spoke about it that we had a position up at eTsomo march and march, so there will be someone representing abantu baseTsomo in that program. And lastly, we have invited the family because we need to do this with them. There is a family member that is going to speak and give us details as to how are they feeling and what is the future plans. Because some of them, we believe in Nobana, they are here legitimately. That's why they've got business. So I want to hear from them, what is their future plan? Because, by the way, Mamshis, la venkile inguma, all schools in Tsomo, all schools were being supplied by it, by the way. So we want to hear from them, what is their feeling now. Also, I think it's Taten is Libeleyo. We might be just for what, but it will be a program yomila kunjalo. Yona inhle abantu baseTsomo they are eager to attend. Nabanye abantu ke abasondeleyo kuthi. So it's a program that is good. Ndiyavuya nami ndiyicacisele Mamshisi uba nasizofunda ubutshwari pha kabani nobani. We're just going to pray thina sigxotha ingozi bana ingayokwenzeka eJumbo, ingayokwenzeka eShoprite, ingayokwenzeka kwenye ishop. Ingaze iphinde yenze ngomhlobo. So i-program is good, ne-weather iyavuma. We hoping ke mhlawumbi neVukani will join so that bazawucapturisa the whole process of the program. Undibethe emlonyeni ke Mr Qwele kuba kaloku bendizawubuza into yokuba mhlawumbi nanjengabantu abathe qolo neItsomo Stakeholders Forum uku-engage nesipolisa nezinye nje ke i-stakeholders ngakumbi eTsomo, mhlawumbi anikeva nto into yokubana unobangela wokuba sibe silapha namhlanje yintoni, kodwa ke seluyicacisile into yokubana sizawufumana ithuba lokuba ke sive kwisipolisa namhlanje into yokuba mhlawumbi ngaba ke ithini update malunga ke nesi siganeko. Ukujonga ixesha nevenue ingaba izawube ibanjelwe phi, ingaba nixesha, also ke nokumema abahlali baseTsomo babe yinxalenye yale memorial prayer, ingaba uthini Mr Qwele? Ukumema abahlali baseTsomo sebakhuthaza into yokubana mabazi abantu, because one, abantu bathetha izitori ngezitori. Bathi abanye abantu hayi yihitha, yifriji, yintoni, hayi yibhombu, njalo njalo. So we want to invite people bazozivela so that bangaziboni sebentyumpa-ntyumpeka ematyaleni ngezinto bangazaziyo. We're going to give full details of what had happened in detail. Also, iyaqala ngo-9, as I've said, i-program ngo-9, but officially eholweni izawuqala ngo-10, strictly iphume ngo-12 because singabantu bexesha. And lastly, it's business as usual edolobhini. There is no shop that is going to be closed because of this program. So it's business as usual. Abantu bangabi naqala, but we are inviting abantu to come and show support. Also to anyone that is willing to come is invited.
kule program Mshizi. Also ke siyabulela ke nangexesha sokusilifumana qolo apha eVukani Community. Nkosi kakhulu Mr Gqwele tata, masibulele ngexesha othe wabeke usipha lona kwalapha ngenkqubeni. Sithembe ke neprayer nizawube niyiqhuba namhlanje nazo zonke i-stakeholders ezawube ke ziyinxalenye iyaba yimpumelelo tata. Awuncoma ngiba ndimhle qha but enkosi Mshizi, bye bye. Jonga ndincome ilayithi yanamhlanje because kaloku sometimes enye ilayithi ma ndithe ndokubona ndaqomba heyi kwenye indawo ke namhlanje akekho kulaa layithi ndiqhela ukuthi andikuboni umhle and siyametsha ijongile loo nto leyo. Uzandifumana ndinje okoko ngoku anytime ndiza kuzumbe ndinje ngoku nditshintshe iposition. Nkosi Mr Gqwele tata, masibulele nkosi kakhulu, right? Phulaphula weVukani FM kwimizuzu nje masiyenze phakhe 6 minutes kube intsimbi ka-8 o'clock siya kwi-sport update unoZulu Mtakaqunta sele khona ke zasirhobisa ke kwezemidlalo umjikelo wethu ngakumbi ke lowo ke wesibini kwi-sport update ingaba ke usiphathele ntoni na ezemidlalo.